Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Udzkur aqsamat taubati, ya kah? Udzkur, sebutkan ulihmu, aqsamat taubati, akan pembagian, aqsamat dzunub, salah, salah lihat. Udzkur, sebutkan ulihmu, aqsamat dzunubi, akan pembagian-pembagian dosa, macam-macam dosa. Wa kaifa takunu taubatu minha, dan bagaimana adalah taubat minha, daripada dosa-dosa nitu. Jawab, aqsamudz dzunubi, pembagian-pembagian dosa, salasatun, tiga. Jadi dosa tu ada terbagi tiga. Al-awwalu, pertama, tarku wajibatillahi ta'ala, meninggalkan kewajiban Allah Ta'ala. Kada sembahyang lima waktu, kada puasa Ramadan, dan nang wajib itu ada zahir, ada batin. Nang zahir sembahyang lima waktu, puasa Ramadan tu zahir. Nang batin pang, nang kaya sabar tuh. Jadi bila kita kada sabar, berarti kita badosa. Nah, kita kada tawakal, berarti kita badosa. Fatawakkalu 'alallah in kuntum mu'minin. Bertawakallah oleh kalian atas Allah jika kalian beriman. Nah, berat lagi anunya tuh. Artinya bila kalian bujur beriman, bertawakal lawan aku, jar Tuhan. Amun sembahyang adalah aqimus shalah in kuntum mu'minin. Dirikanlah sembahyang jika kalian beriman, adalah nita. Kan. Ya, jadi kita ni perlu banar istighfar karena banyak kewajiban-kewajiban nang kita tinggalakan. Ni aku ja sembahyang haja, aku puasa haja. Tu itu zahir haja, kewajiban zahir. Nang batin pang, nang wajib batin pang. Sabar, syukur, ridha, tawakal. Banyak banar kita ni talanggar, kada tagawi. Tarku wajibatillahi ta'ala, meninggalkan kewajiban Allah. Fatakunu taubatu, maka adalah taubat, min hadza dzambi, daripada ini dosa. Misalnya kada sembahyang tadi, kaya apa tubatnya? Bi an taqdiya, dengan bahwa engkau mengqadha ma amkanaka, sesuatu amkana, yang memungkinkan itu sesuatu akan engkau, minha, daripada wajibat. Sembahyang, seapa kita kawa mengqadha. Nah, di luar daripada kewajiban kita becari sagan keluarga, di luar dari kewajiban kita menuntut ilmu, di luar daripada kewajiban kita bermasyarakat. Lain pada nang itu, jangan menggawi sunat, qadha haja. Sembahyang, puasa. Nang kewajiban batin pang, nah, samampu kita, tawakal sakawa kita, sabar sakawa kita, latihan ai bagagamatan. Atsani, nang kadua, dzunubun bainaka wa bainallahi ta'ala, dosa antara angkau dan antara Allah. Fatandamu, maka engkau menyesal, ala fi'liha, atas manggawi itu dzunub. Wa ta'zimu, dan engkau bertekad, ala alla ta'uda ilaiha, atas bahwa tidak mengulangi engkau, ilaiha, kepada itu dzunub. Misalnya melihat bebinian, berarti kita nih menyalahgunaakan nikmat mata. Nah, melihat binian, menjenaki ke bebinian. Itu dosa antara kita lawan Allah. Karena kita menyalahgunaakan nikmat nang Allah berikan. Maksudnya mata ini digunakan sagan napa? Melihat kitab, melihat Quran. Nang bedosa tu, nang maitihi bebinian tu bedosa tu, nang menjenaki, nang maulangi, apalagi nang besusuukan mulai jendila. Nah, besusuukan. Apa ikam, kaya apa ikam handak dapat ilmu? Ilmu tu cahaya. Al ilmu nurun, ilmu tu cahaya. Wa nurullah la yuhda li asi, cahaya Allah kada akan diberikan kepada nang maksiat. Man lam yasun nafsahu lam yanfa'hu ilmuhu. Siapa kada memelihara dirinya, kada akan bermanfaat ilmunya. Ujar Imam Syafi'i, "Man lam yasun nafsahu," siapa kada memelihara dirinya, "lam yanfa'hu ilmuh," kada akan bermanfaat ilmunya. Satumat ai ikam besabar haja waktu menuntut ilmu ni barang. Ikam imbah menuntut ilmu, ikam handak kawin binian nang besarah lawan ikam. Nah, juran. Sabar satumat. Cuma kada sabar tu pang kadang-kadang. Nah, maka sabar tu wajib hukumnya, ya Allah. Bebinian jua, bebinian tu handak baharga diri. Handak baharaga diri. Napa? Jaga diri. Bernilai larang tu. Larang urang menukari kena ikam. Jujuran 50 juta. Tapi amun saurang kada menjaga diri, hakun diarak-arak urang. Malam bulan puasa maarak anak urang. Iya. Lalakian ni kadang-kadang kada kawa jua disalahkan, talalu disalahakan kada kawa, nya biniannya hakun. Kada kawa talalu disalahakan teh, kada kawa talalu, cuma sama ai pada dusa. Urang tadarusan, urang belajaran, nya bejalanan. Nah, besabar satumat haja, sabar satumat. Sakulah satumatannya, ikam sudah kelas berapa? Sayangannya. Sudah kelas 2, kelas 2, 4 tahun haja lagi. Malahan nang diubral tu jadi murah jadinya. Ada binian bungas di Barabai tuh. Di Barabai. Hanya Barabai kan luas banyak. Jadi di Barabai itu ada bungas, urangnya bungas. Nah. Nang dangsanak larang urang menyusat 50 jutaan. Ada nang inya ni, nang ngaran inya diarak-arak urang hakun waktu anu, bahkan sawat dipakai urang. Kada dikawinakan katia betianan. Akhirnya napa, murah banar, nikah wara sampai kada dikawinakan abahnya. Nikah nang ala kadarnya haja lagi, nang jujuran seadanya pang lagi. Nah, pada sayangnya diri baik rupa. Diri baik rupa. Jadi nikah nang tapadupak, anu narai seadanya lagi urang. Sayang lo, sayang, jaga diri, benilai itu. At-thayyibatu lit-thayyibin wat-thayyibun lit-thayyibat. Betaha. Lagi amun ikam bujur alim, sugih, handak berapa ikung bini? Ai, nang tadi kasratul azwaj, banyak bini ya lah. Nah. Banyak bini ja. Kada kalo belajaran tadi sunnah Nabi tu. Aku ni kulir narai talalu mangupas nitu, kena kasihan urang. Banyak. Dan urang alim tu ikam, urang beilmu tu magin tuha, magin bebungas. Lihati ha. Bujur kah kada kah? Nah, lihati ha gambar sidin tu waktu anum, waktu lagi mangaji lawan gambar sidin wahini, bungas wayahini. Guru Sekumpul tu waktu nana, lihati ha. Waktu lagi santri kurus. Waktu santri kurus. Sudah jadi tuan guru, lamak nah. Artinya berisi, berisi. Nah. Muha pina bercahaya, karena cahaya ilmu. Mun ikam nih kena bila sudah jadi tuan guru, kena muha pina bercahaya tuh kena. Nah. Betaha kada payu. Asa sabar aja, sabar. Kada apa-apa buhan ikam dulu niat menuntut ilmu sekira jadi tuan guru, kada apa-apa dulu. Nah, kaina sudah ikam mangaji ku, oh, akhirnya ikam tahu apa arti ikhlas, apa arti anu, nah hanyar tarapakan. Ini sementara nang memberi motivasi ini dahulu nih nah. Artinya, siapa kada memelihara diri, kada akan bermanfaat ilmunya. Ya, jadi itu ucapan Imam Syafi'i. Nah, jadi nang kedua, dosa antaramu dan antara Allah. Fatandamu ala fi'liha, maka engkau menyesal atas manggawinya. Wa ta'zimu, dan engkau bertekad, ala alla ta'uda ilaiha, atas bahwa tidak mengulangi engkau, ilaiha, kepada itu dzunub, kepada itu dosa. Ats-tsalitsu, yang ketiga, dzunubun, dosa, bainaka, antara engkau, wa bainal ibadi, dan antara hamba-hamba. Jadi dosa tu ada antara kita lawan Allah, seperti dosa malihat bebinian, seperti dosa mendustai urang, seperti dosa melangkah ke tempat nang haram. Kenapa? Karena itu menyalahgunaakan nikmat Allah. Anggota-anggota tubuh nang mestinya untuk ibadah ternyata digunakan untuk maksiat kepada Allah. Nah, nang ketiga ada dosa antara engkau, antara hamba. Wahiya aqsamun, dan itu macam-macam. Faqad takunu, maka terkadang adalah dosa itu fil mali, pada harta. Nah, itu dosa antara kita lawan sesama. Mancuntan mik kawan. Nah, mancuntan nasi kawan. Nah, kawan beduhara, kawan maandak mik lilip di dalam lemari, hilang jua. Nah. Ikam jangan prinsip, jangan ada di pesantren ini, jangan berprinsip nang ampun kawan, ampun kok. Jangan itu ikam. Ampun kawan, ampun ko, ampun ko, ampun ko. Nah, itu sudah ampun kawan, ampun saurang, ampun saurang, ampun saurang ja. Nah. Au fin nafsi, atau pada diri. Pada diri tu manampiling urang, maninjak urang. Au fil irdi, atau pada pribadi. Pribadi tu manguyai, manyambati, manggibah. Au fil hurmati, atau pada kehormatan. Au fid dini, atau pada agama. Ammal malu, adapun harta. Kita ada dosa lawan si pulan nitu terkait masalah harta. Fatarudduhu, maka engkau kembalikan harta, alaihi, atas itu orang. Maka engkau kembalikan harta, fataruddu, maka engkau kembalikan, hu, akan harta, alaihi, atas itu orang. Kembaliakan hartanya. Kita pernah mancuntan duit urang, bulikakan duitnya. Ikam jangan makan macam-macam duit nang itu tu, jadi api neraka dalam parut. Jadi api neraka. Jadi api nitu. Ada urang bahari takutan banar. Fa in ajazta, jika engkau lemah, ajazta tu tinggal. Fa in ajazta, jika engkau lemah. Jika engkau lemah, kada kawa memulikakan, kebanyakan. Duit paguruan disikat. Banyak banar. 20 juta. Ngapa ngerang? Ai, duit SPP santri. Fastahillahu, maka engkau minta halal akan dia. Datangi, ulun tapakai duit pian sagan nukar saragam main bal. Fastahilla, maka minta halal olehmu akan dia, minhu, daripada harta nang diambil nitu. Fa illam, maka jika tidak, jika tidak minta halal, karena urangnya kadada. Misalnya kita bahari pernah maambil ampun kawan, wahini sudah sadar, tubat, sudah menuntut ilmu, waktu di SD rancak maambil ampun kawan, waktu sakulah di balum masuk pesantren banyak maambil duit kawan. Nah, handak minta halal kada kawa lagi. Fa illam, maka jika tidak, jika tidak minta halal kada kawa, fatasaddaq anhu, maka engkau bersedekah. Fatasaddaq, maka bersedekahlah kamu, anhu, daripada itu orang. Nah, berapa bahari kita maambil duitnya? Duitnya bahari kita ambil 500 ribu totalnya. Nah, kita sedekahkan duit 500 ribu nang itu, pahalanya sagan nang kita ambil duitnya. Tapi ini catatan bila kada kawa minta halal karena orangnya kadada lagi. Jadi total berapa duit yang kita maambil anu wadah kawan tuh? 500 ribu, sedekahakan 500 ribu tuh. Tapi niat, bila ternyata aku betamuan lawan kawanku nang itu atau ahli warisnya, aku betamu kaina kainanya, kukisahakan bila urangnya, artinya bila urangnya minta gantii, kugantii duit. Nah, itu harusnya tak. Kita misalnya bahari pernah maambil duit kawan setengah juta atau sejuta. Wahini tubat sudah. Handak mengembaliakan, kita kada tahu rumah kawan. Karena lawas kalawasan sudah, hanyar haja sadarnya, hanyar tubatnya. Nah, kaya apa? Sadakahakan duit senilai nang itu. Pahalanya sagan kawan. Nah, seandainya artinya, tapi waktu beniat di hati, artinya beniat, seandainya kena aku tetamu kawanku nang itu, tetamu kawanku nang itu, aku kena kukisahakan, bila inya minta gantii, kugantii. Nah, atau betamu ahli warisnya minta gantii, kugantii jua. Fa illam, maka jika tidak engkau sadakahakan, fa illam ni maka jika tidak, fa in maka jika, lam tidak, maka jika tidak, jika kada, jika kada sadakah pang, kanapa mati kada kawa basadakah? Duitnya kadada, habis sudah. Nukar baju seragam larang banar, jadi habis duitnya. Kada kawa lagi membulikakan. Jadi kada kawa basadakah lagi, duitnya habis. Fas'alillaha azza wa jalla. Fas'al, maka minta ulihmu Allah azza wa jalla, akan Allah, ayyurdhiyahu, bahwa maridhai Allah akan dia, anka, daripada angkau. Minta lawan Allah, ya Allah, ridhaakan inya lawan ulun, ridhaakan inya lawan ulun. Jadi hari kiamat inya kada menuntut napa-napa lagi. Ulun handak banar minta halal lawan inya, tapi inya kadada. Ulun handak banar basadakah atas nama inya pahalanya, tapi ulun duitnya kadada. Nah. Niat minta lawan Allah sakira Allah maridhaakan inya, anka, daripada engkau, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Tapi itu catatan bila kita kada kawa mengembaliakan, kada kawa minta halal, kada kawa basadakah. Wa amman nafsu, adapun dosa yang berkaitan lawan hamba, terkait dengan diri, terkait dengan diri. Famakkinhu, maka serahkan ulihmu akan diri, akan itu, famakkin, maka serahkan ulihmu akan dia. Artinya kuasakan. Bila ikam kada mengerti. Famakkinhu, maka kuasakan ulihmu akan itu orang, minal qisas, daripada membalas, mengisas. Kita bahari pernah menampar urang, kita tobat, datanginya, aku bahari, ingatlah ikam waktu aku nang jadi tacutnya, waktu aku jadi panjagaunya di pesantren ne, wahini sudah ganalan, sadar, ingatlah ikam bahari aku pernah kutampar. Nah, sekarang aku tubat, sekarang tampar ha aku. Nah, itu maka Seandainya pernah membunuh orang, datang kepada keluarganya, aku nah. Jadi membunuh itu tubatnya besarah. Aku membunuh keluarga ikam. Sarah ikam haja. Bila janya kisas, dikisah dibunuh kita jua. Kada cukup penjara, biar nang 100 tahun di penjara. Bila membunuh, bunuh, menampar, menampar. Mahantam pacul gigi urang, sampai pacul gigi jua. Au atau yaj'aluka, dia jadikan engkau fi hillin, pada kehalalan, minhu, daripadanya. Atau inya, artinya kita sudah besarah nih. Aku bahari pernah menampar ikam dangsanakai, nah aku sarah ikam haja nah, handak ikam balas menampar atau ikam balas meninjak, sarah ikam haja. Ujarnya, ayo dangsanakai, ikam kumaapi haja, nang bahari lupakan, biarkan nang bahari berlalu. Kada apa-apa. Nah, selamat kita. Selamat. Au atau tatawajjahu ilallahi ta'ala, engkau berhadap kepada Allah, ayyurdhiyahu, bahwa meridhaakan Allah akan dia, anka, daripada engkau, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Datang anu keluarga, kada tahu kita di mana keluarganya. Minta halal, ya kada tahu urangnya. Bahadap lawan Tuhan lagi, ya Allah, ulun pernah menzalim si fulan, ulun pernah menganiaya si fulan, ulun pernah menyakiti si fulan, ulun lemah kada kawa minta halal lawan inya. Maka, ya Allah, ridaakan inya daripada ulun. Jangan sampai inya menuntut kena hari kiamat lawan diulun. Nah, minta lawan Allah. Wa ammal irdu, adapun pribadi. Pribadi itu kita dikuyainya, disambatinya, si anu tu banyak kunat, si anu tu awak hirang, si anu nitu kada bungas, si anu nang itu artinya kada payu. Han. Menyambati kita misalnya. Kita menyambati urang atau urang menyambati kita, berarti ada pribadi kita nang disambatinya, nang dizaliminya, nang dianiayainya. Fatastahilluhu, maka engkau minta halal akan dia, minhu, daripada irid, daripada pribadi itu. Datanglah, datanginya, aku dangsanak lah, minta maaf karena menyambati ikam, manguya ikam, bahwa ikam ni kada payu, misalnya. In amkanaka, jika memungkinkan akan kamu, dzalik, yang demikian itu, bila kawa. Tapi cagaran bila bakalahian betambah paraya. Aku dangsanak lah datang ke rumah. Aku minta maaf dangsanak lah, minta halal lah karena aku pernah menyambati ikam, ikam ini, ini, ini. Timbul inya nang asal kada tahu jadi tahu, sarik inya, pau tampilingnya. Amun nang kaya itu, baik anu haja gin. Nang kadua, au tatawajjahu, engkau berhadap, ilallahi ta'ala, kepada Allah, ayyurdiyahu, bahwa maridaakan Allah akan itu orang, anka, daripada engkau, yaumal qiyamati, pada hari kiamat, ma'al istighfari, beserta meminta ampun, li sahibih, bagi orang nang kita zalimi pribadinya tadi. Sahib nang itu orang nang kita zalimi pribadinya. Sahib tu asa arti temannya, pemilik irid. Jadi mintaakan ampun bagi urang nang kita kuya nang itu. Nah, artinya bila ada urang nang kita kuya, kada salah kita bakas menguya urang, baca Fatihah, baca Qul huwallahu ahad, baca Al-Falaq, An-Nas, surah ampat. Ya Allah, ulun hadiahakan pahala bacaan surah ampat nang ini lawan urang nang ulun kuya tadi. Nah, itu tuh kena hari kiamat kena ketika inya menuntut, ikam nguya aku kalo ini, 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 jarnya, ikam ini, ini. Handak diambilnya pahala kita sudah. Nah, lalu Tuhan betawar. Jar Tuhan, lihati pang ke atas. Oh, soalnya ada pahala, ada istana nang besar. Jar Tuhan, tahulah ikam istana siapa nitu? Oh, itu istana para nabi. Kada, jar Tuhan. Istana para wali. Kada, jar Tuhan. Istana para ulama. Kada. Istana urang-urang nang mati syahid. Kada. Itu istana ikam, jar Tuhan. Bila ikam hakun mamaapi saudara ikam nang manguya tadi. Oh, jarnya hakun banar. Nah, nyata dapat istana. Nah, jadi Tuhan kena nang mendamaiakan. Tapi kita langsung bila kita manguya urang, manyambati urang, kiriminya bacaan Fatihah, Qul huwallah, Al-Falaq, An-Nas. Jadi nang bagus handak guring tu nah. Handak guring tu baca Al-Falaq, Al-Fatihah ayat ampat itu baca, hanyar, ya Allah, ulun hadiahakan pahala bacaan surah ampat nang ini lawan urang-urang nang ulun kuya hari ini. Nah, amalakan saban malam. Wa ammal hurmatu, adapun kehormatan, fatatawajjahu ilallahi ta'ala, maka engkau berhadap kepada Allah. Ayurdhiyahu, bahwa maridhaakan Allah akan dia, anka, daripada engkau, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Mengapa kehormatan? Kehormatan inya sebagai kepala keluarga. Nah, jadi kuit, jadi ikam-ikam nih nang mamacari anak urang itu, ikam ada dosa, ada dosa nang terkait dengan kehormatan kuitannya. Tapi ini kisah kuitan nang kada tahu pada anaknya diarak urang. Seandainya tahu, sarik sidin. Seandainya tahu, sidin sarik. Kada ridha sidin. Dan hari kiamat kena katahuan. Jadi di belakang kuitannya bacuntan maarak anak urang. Seandainya ikam nah baisi anak, anak ikam diarak urang, sarik kada? Nah. Ini lain kisah nang kuitan nang mendukung, eh, bawa anakku. Apalagi nang kuitan, napa? Lawasnya kada bailang, ujar. Lain kisah kuitan nang kaya itu tuh. Kuitan nang itu dayus ngarannya. Kuitan nang kaya itu tuh jadi balaman api neraka kena. Ini kuitan ni sadang anak dididik anak, sangkaan anak di pesantren. Bapadah, ulun bahai sabulanan bulan puasa di pesantren aja. Oh, himung kuitan. Sakalinya urang tarawih, urang belajaran hilang. Tapi tu santri nang di jauh sana. Nah. Maarak anak urang tu, nah, itu. Nah, sekarang ikam sadar, nah, imbah dipadahi ini sadar, nah. Kaya apa pang? Datang lih kanu kuitannya. Ulun datang bailang. Napa teh jar bailang? Urang tahu kada kita. Kada papa, ulun minta ampun, minta maaf, minta halal lawan pian, bahwa ulun pernah maarak anak pian. Ridha lih kuitannya. Ya, aku ridha banar. Kada kawan itu. Bila ridha tu senang artinya. Eh, berapa kali gerang? Anu, kada rancak kada, ti tiga kali kalo ja. Maka mengiau anu pang, ti tiga kali bahai, ujar. Bisa banar baabah-abah mengiau. Oh, kanapa tiga kali ini, caka 10 kali, ujar. Nah, itu kuitan nang jadi balaman api neraka nitu. Bujuran nah. Jangan, jangan, jangan. Jangan diberi peluang nitu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kalian, jaga keluarga kalian dari api neraka. Pintu surga tu luas banar. Tapi di pintu surga nang begitu luas ada urang-urang nang kada kawa masuk. Kada kawa masuk ka pintu surga nitu walaupun amal ibadahnya banyak, walaupun amal ibadahnya itu banyak. Tapi haram dimasuki ulih urang nitu. Napa? Ditulis di pintu surga nitu, "Anti haramun alad dayyuts." Ikam surga ai haram dimasuki atas dayyuts. Dayyuts tu apa? Orang-orang nang senang mendukung keluarganya maksiat. Ya, kuitan nang beisi anak diarak urang himung, apalagi nang maarak ni bisi motor, bah, himung banar, "Tit, anakku yat," jar, pacarnya beisi motor Avanza, oh, jar, himung. Padahal tahu siwaan jua motornya. Apa wahini manyiwa, kam hati-hati jua motor tu siwaan, ada nang harian, ada nang mingguan, ada nang bulanan. Manyiwa tu. Ada urang manyiwakan nang sahari sekian, saminggu sekian, sabulan sekian. Jadi jangan model nang tapandang, motornya, ih, anu, beisi motor, beisi anu. Banyak nang tertipu. Matinya mencari nang anu tu, napa inya, kayapa ibadahnya. Ini kaya santri-santri nih, becahaya-cahaya muha han ya kalo. Betaha rugi maambil minantu bubuhan santri nih. Tapi santri nang bubujuran santri pang lah. Dan itu karma kaina ikam. Bila ikam pernah maanui anak urang, kaina ikam bila kada tubat lawan Allah, bila ikam kada tubat lawan Allah, ikam anak ikam kaina dianui urang jua. Dah. Man zana zuniya bih. Siapa berzina, dizinahi urang kaina dengannya. Siapa mamacari anak urang, kaina anaknya dipacari urang jua. Ayo. Itu di dalam kitab Al-Kabair tu ada. Tapi bila kada tubat, tu bila kada tubat, amun tubat, Allah hapus. Karena tobat itu at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang nang tobat daripada dosa seperti orang nang kadada dosa baginya. Asal bujur tobat, napa syarat-syarat tobat? Menyesal. Bayangkan ikam wahini nah, sekira jadi pelajaran ikam wahini nah, ikam bayangkan amun ikam babini kena baanak. Jadi bahari ada seorang raja, seorang raja tuh. Seorang ada dalam kitab Al-Kabair tuh seorang raja baisi anak perempuan nang bungas, putri raja. Jadi suatu hari putri raja ni artinya minta izin lawan abahnya handak keliling wilayah kerajaan. Ngaran putri raja pengawalan, buhan tentara menjaga, bubuhan artinya dayang-dayang, pembantu-pembantu menjaga putri raja nih kuliling-kuliling wilayah kerajaan nah. Nah, sudah putar-putar seharian memutar wilayah kerajaan tuh. Lalu sampai sore begitu handak masuk ke pintu gerbang istana, asa bapaai lagi sudah parak pintu gerbang sudah. Jadi penjagaan tuh, penjagaan itu direnggangi sudah kada ketat lagi. Tiba-tiba begitu handak masuk ke pintu gerbang, para pasukan ini dikejutkan oleh ada seseorang pemuda tiba-tiba menyelinap set datang timbul cup mencium ke pipi si putri raja nang itu. Imbah sudah mencium, hilang orangnya. Ilmu nang ilmu siluman jua nah hilang. Nah, abut takutanan bubuhan, artinya bubuhan dayang, bubuhan pembantu, bubuhan tentara takutanan nih. Ai, satu aib. Karena seorang putri raja ternyata ada nang berani mencium ka pipi si putri raja nang itu. Maka parak istana pulang. Nah, begitu dilaporan ka raja, "Sadaqa Rasulullah," jar raja, "bujur Rasulullah." Napa? Ini bahari aku, jar sidin, bahari pernah waktu aku balum jadi raja, waktu aku masih jadi pangeran kan, masih balum anu, nang anu ja jalan-jalan, aku bahari pernah mancium anak urang jua. Nah, jadi ikam bayangkan aja, ikam ini bila sawat nang macam-macam lah anak urang, bila kada ampih, kada tubat, nah, hati-hati. Ayo lah. Wa yaj'alu lahu fi muqabilihi lah, muqabil. Nah. Wa yaj'alu, dan menjadikan Allah, lahu, bagi dia, fi muqabilihi, pada mamintanginya, pada mamintangi kita maanu kehormatan urang teh. Mudahan Allah kaina, karena kitanya pa nang basalah lawan urang, sidin kada tahu apa-apa, seandainya sidin tahu tentu sidin sarik kaina. Nah, mudahan Allah kaina ngaran kita sudah tobat, kita minta ampun lawan Allah. Nah, mudahan urang nitu kaina diberi Allah khairan katsira, kebaikan yang banyak. Doakan. Fa in amintal fitnata, maka jika engkau merasa aman daripada fitnah, fitnah ini nih, artinya kerusakan nang lebih besar. Kalau ikam merasa aman, kada cagaran betumburan, fatastahilluhu minhu, engkau minta halal daripada. Minta halal, datangi, "Ulun pernah ini, minta maaf, minta ampun lawan pian, ulun sudah ini ampih sudah." Aja nang kuitan ikam bujur ampih tubat, seinggih, ulun berjanji kada akan lagi maanui anak pian nang macam-macam. Bapak napa? Ulun kena insyaallah bila tamat pesantren handak baparak anak pian bubujuran. Nah, ya Allah. Wa ammad dinu, adapun agama, fatastahilluhu minhu, maka engkau minta halal daripadanya, minhu, maka engkau minta halal hu, akan itu dosa nang berkaitan agama, minhu, daripada itu orang. In amkana kadzalik, jika memungkinkan akan engkau daripadanya. Dosa di agama napa? Manyambat urang bid'ah, manyambat urang sasat. Nah, itu hati-hati banar tu aliran-aliran nang dikit-dikit sasat, dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit neraka. Kaya kita nih, bamaulitan, bid'ah ujar urang. Kita membaca maulid, padihinya bid'ah, kita membaca zikir benasid, bid'ah. Kita membaca manakib, bid'ah. Or bid'ah aja tarus jua. Hati-hati banar urang nang kaya itu tu. Nah, lalu seandainya kita taumpat aliran nang itu, marasa ja pang jua. Ada di Barabai itu, aku urang Barabai pang. Jadi tahu nang kuitan kasihan. Nang anak ni taumpat aliran nang itu. Jadi kuitan bamaulitan nya kada hakun tulak. Kuitan bamaulitan kada hakun tulak. Karena maanggap maulid bid'ah. Maulid sesat. Urang nang bamaulid naraka. Nah, lalu seandainya urang-urang nang seperti ini tobat, kaya apa caranya? Minta halal, datangi. Ulun minta maaf, ulun dahulu manyambati pian ini, pian ni karena katuju maulid, lalu ulun padahi pian ni sasat, ahli neraka, ulun wahini tobat sudah, minta halal. Atau Tatawajjahu ilallahi ta'ala, berhadap engkau kepada Allah, ayurdhiyahu, bahwa maridhaakan Allah akan dia, anka, daripada engkau, yaumal qiyamah, pada hari kiamat, ma'an nadami ala dzalik, beserta menyesal atas yang demikian itu. Nah, itu. Nah, itu jadi macam-macam dosa itu. Jadi macam-macam dosa itu. Jadi dosa tu ada terbagi tiga. Dosa meninggalkan kewajiban. Yang kedua, dosa antara kita dan antara Allah, seperti memandang nang haram, seperti berdusta, melangkahkan kaki ke tempat nang haram. Tempat nang haram kaya urkisannya lah. Nah. Nang ketiga, dosa antara kita dan antara hamba-hamba Allah. Nah, itu terbagi macam-macam pulang. Terkait dengan harta, kaya ini tubatnya. Terkait dengan diri, nang kaya ini tubatnya. Terkait dengan pribadi, kaya ini tubatnya. Terkait dengan kehormatan, ada pulang tubatnya. Terkait dengan agama, ada han. Nah, jadi harat kitabnya nih, ikam mang tamat kitab nih kena banyak ilmu nang ikam dapat di sini. Tinggal ikam mutalaah aja lagi kena. Nah, kawa ikam kena muhadarah kena dijalanakan pulang mutalaah nih. Ini kitab ringkasan dari kata kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Jadi anunya nih, rangkumannya, ringkasannya. Jadi amun nang kitab aslinya pakandal nih nih. Minhajul Abidin, ada Sirajut Thalibin nang kelas ampat lah. Kelas ampat kah? Dua jilid untuk kandal kitabnya. Nah, nang ini insya Allah ikam berapa bulan aja tamat kena kitab nih. Soal, ma hiyal alamat allati tadullu ala iswidadil qalbi? Apa tanda yang menunjukkan atas hitamnya hati? Han, ada pulang. Napa garang tanda hirang ja hati? Tuh kadap hatinya aja. Nah, ada lih tandanya? Ada. Tuh saurang haja marasaakan. Napa tanda-tandanya? Nah, ada tiga di sini. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.